Amanzi athothile xa kungoku kwaye abahlali bayakwazi ukusebenzisa le bhlorho kodwa basenoloyiko. Boyikela ukuba kungaphinda kunethe, le bhlorho ingawa kukhukhuliseke abantu. Le bhlorho iseSun Park Ridge yakhelwe phantsi, abahlali bathi ihlala igcwala ngamanzi xa kunethile. Babongoza kwiziphathamandla ukuba ziyiphucule ngokungxama. Singavuya kakhulu ukuba umasipala ngasakhela ibhlorho ephakamileyo ukuze bakhuseleke abantwana. Kuqinisekisiwe ukuba eli dama lasePaardekraal luxanduva lukamasipala waseRustenburg. Xa kungoku likwimeko emaxongo nanjengoko kuphokokela ilindle kweli dama. We are going to formalize the informal settlement, but besides, when dealing with the issues of the dam, we are going to have a meeting with the affected parties on how best can we make sure that we make sure that the collapsed dam walls they are back to where they were before, because we need to, even for future, prepare that. Umasipala akakwazanga ukuphefumla ngokuba zenziwa kusini na zonke iimfanelo ezazifanele ukwenziwa ngelixa kusakhiwa eli dama.